Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov hmov thiab tshua sawv daws nyob pem toj nram hav thoob plaws peb lub teb chaws Nplog lossis yog hais tias cov nyob txawv teb chaws los ib yam nkaus. Hnub no Nkauj Yim yuav los piav txog me ntsis txog cov kab mob virus corona pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws. Vim rau qhov hais tias tej zaum peb kuj hnov hnov xov xwm lawm thiab tab sis mas kuj ho yog lus mab lus suav, yog li ntawd peb tsis paub tag hais tias tus kab mob no yog hais tias thaum sib kis rau neeg lawm es tus yam ntxwv zoo li cas peb thiaj li yuav ceev faj, peb thiaj li mus ntsib kws kho mob ua ntej thaum yuav muaj kev puas tsuaj rau peb tus kheej los yog hais tias peb tsev neeg. Tib neeg uas nws muaj tus kab mob virus corona no nws yuav phiaj yeej tus yam ntxwv zoo li cas, thiab yog hais tias nws yuav sib kis li cas rau tib neeg thiab peb yuav tiv thaiv li cas peb thiaj li yuav tsis muaj tus kab mob corona no. Yog li ntawd ua ntej tshaj plaws kuv yuav hais rau nej tias tus yam ntxwv lossis yog tias kev phiaj yeej ntawm tus yam ntxwv kab mob corona no, nws zoo ib yam li cov kab mob khaib vam lossis yog tias kab mob taub hau los ntswg ntawd. Mob taub hau, kub taub hau, los ntswg, hnoos, mob qa, ces nws tus yam ntxwv yuav zoo ib yam li cov khaib vam lawv tias khaib vam nyaij no na yom. Tab sis mas dhau los mus ntawd nws yuav muaj qhov uas ceev ceev hauv siab lossis yog hais tias txog txog siav ua tsis tau pa ntawd. Ces qhov no yog hais tias tus tib neeg mob ntawd nws yuav phiaj yeej tus yam ntxwv zoo li no. Yog thaum nws muaj tus yam ntxwv zoo li no lawm, heev dhau los mus no yuav ua rau tus tib neeg ntawd nws raws plab nrog tib si. Dhau los mus ntawd yog hais tias tus tib neeg mob ntawd nws tsis tau txais kev kho yam raug kev raug cai ua rau nws ua npaws lossis yog tias kub taub hau heev, ob yuav ua rau nws mob nws lub ntsws, peb yuav ua rau nws ob lub raum tuag lossis yog ob lub raum ua hauj lwm tsis tau, plaub dhau los mus ntawd lawm yuav ua rau tus tib neeg ntawd tag lub neej txoj sia tau. Yog li ntawd kuv hais rau nej tias qhov no yog tus yam ntxwv phiaj yeej ntawm kab mob corona. Yog hais tias hnub no koj muaj tus yam ntxwv zoo li no koj yuav tau kub siab lossis yog hais tias mus ntsib kws kho mob kom lawv ntsuas xyuas koj. Kab mob corona tshwm sim qhov twg los? Corona tshwm sim nyob rau teb chaws Suav teb lub nroog Muas Wuhan. Vim yog lawv lub nroog no yog ib lub nroog loj thiab cov tib neeg lawv nyiam noj tsiaj hav zoov heev, thiab tsis tag li ntawd lawv nyiam noj cov puav. Yog li ntawd ua ntej cov tib neeg uas nws yuav muaj tus yam ntxwv lossis yog tus kab mob phiaj yeej li no, lawv mus noj cov puav los lawv muab ntsuas xyuas los mus lawm, feem ntau yog cov mus noj cov tsiaj no los lawv thiaj muaj tus kab mob no. Yog li ntawd thiaj muab ntaus nqi hais tias yog kis los ntawm cov puav. Kab mob corona sib kis tau li cas? Kab mob corona sib kis los ntawm lab npoov hais cais xws li peb qhov ncauj, qhov ntswg, qhov muag, kev hais lus. Yog li ntawd yog hais tias hnub no yog ib tug tib neeg uas nws muaj tus kab mob corona no lawm, koj mus nyob ze nws, nws hnoos, nws txham, nws ua pa, xwb cov kab mob ntawd tuaj yeem tuaj kis tau rau koj yam yooj yooj yim kawg nkaus. Yog ntawd nco ntsoov hais tias sib kis los ntawm kev hnoos, kev ua pa, kev txham, thiab koj mus nyob ze tus neeg ntawd lossis yog tias koj mus tuav nws, koj mus tuav mus tu nws es koj tsis ntxuav tes, koj cia li los mus txhuam koj tej qhov ncauj, koj los mus noj mov, koj los mus tshuab ntswg, koj los mus no kov koj tej qhov muag, tuaj yeem sib kis tau yam yooj yooj yim tshaj plaws li. Peb yuav tiv thaiv kab mob corona tau li cas? Ib, nco ntsoov hais tias koj txhob mus nyob rau qhov neeg coob coob. Yog hais tias qhov neeg twg coob coob, koj yuav tsum tau txav deb qhov neeg ntawd, vim rau qhov hais tias koj tsis paub hais tias xyov qhov neeg coob coob ntawd puas muaj tus muaj kab mob los tsis muaj kab mob, koj tsis paub. Nco ntsoov txhob mus nyob rau qhov neeg coob coob. Ob, ntxuav tes txhua txhua zaus koj mus tuav tej tsiaj lossis yog hais tias koj mus tuav lwm lwm yam khoom lossis yog koj mus chwv tus neeg mob lossis yog dab tsi los xij, koj nco ntsoov ntxuav tes txhua txhua zaus, rau xab npum txhua txhua zaus, phwj tiv thaiv kom tsis pub cov kab mob ntawd los kis rau koj, vim rau qhov hais tias muaj qee zaum tsam koj tsis nco qab koj cia li mus noj ub noj no, koj tsis nco qab koj cia li mus txhuam koj tej qhov muag, txhuam koj tej qhov ncauj qhov ntswg, thaum ntawd yuav kis tau rau koj ib yam nkaus thiab. Peb tu tej vaj tej tse kom du lug, tej vaj tej tse yuav tsum muaj huab cua los mus dhau kom lawv hais tias tsis pub nws e av, kom muaj huab cua los mus dhau kom tej kab mob kev nkag los nws dhau los mus kom tag, tsis txhob muaj kab mob nkag los rau hauv yus lub vaj lub tsev. Plaub, txhob mus noj yam tsiaj uas nws yuav kawj cov kab mob ntawd los rau koj xws li puav lossis yog tias tsiaj hav zoov tej yam txawv txawv peb tsis txhob mus noj. Tsib, mus ub mus no nco ntsoov rau daim ntaub npog qhov ncauj. Tab sis lub sij hawm peb rau daim ntaub npog qhov ncauj peb nco ntsoov hais tias peb muab nias kom nws ti ti ntawm peb lub qhov ncauj no, vim rau qhov tias peb cov ntaub npog qhov ncauj ntawd muaj ib txhia kuj tsis tau laib maj tab thas thiab yog hais tias yog peb siv cov tham mab das xwb nws kuj yuav pab tsis tau peb thiab. Yog li ntawd yog hais tias koj muaj nkees khais yuav cov kom zoo zoo npog koj lub qhov ncauj qhov ntswg no tau kom zoo zoo tib si thiaj li yuav pab tau rau koj. Yog hais tias koj nyob rau qhov chaw uas muaj cov neeg mob ntawd lawm koj yuav tsum tau tiv thaiv kom zoo. Rau, nco ntsoov cais koj tej khoom siv ntiag tug, txhob mus siv khoom nrog lwm leej lwm tus. Siv koj tej khoom koj ntiag tug, yog lwm tus muaj kab mob yuav tsum cia nws siv nws li khoom, peb tsis txhob mus siv khoom ntiag tug koom nrog nws xws li tej diav noj mov, tej tais diav lossis yog hais tias tej khaub ncaws, tej phuam da dej, tej khob hauv dej. Peb yuav tsum tau cais tej khoom siv no, peb thiaj li yuav tsis sib kis cov kab mob vais lav corona no. Kwv tij neej tsa cov hmov thiab tshua sawv daws, nyob rau tam sim no nyob rau peb lub teb chaws Nplog tseem tsis tau muaj cov kis tau tus kab mob vais lav corona no, tab sis nco ntsoov hais tias peb yuav tsum tiv thaiv ua ntej. Yog thaum muaj mob lawm peb yuav kho nyuaj txhua tsav txhua yam, peb tiv thaiv ua ntej zoo dua. Yog hais tias hnub no koj muaj tus kab mob yam ntxwv xws li kuv hais los mus saum toj lawm, peb yuav tau kub siab mus ntsuam xyuas. Yog hais tias thaum peb tsis yog tus kab mob ntawd thiaj yuav ua rau peb zoo siab thiab peb yuav tsis muaj kab mob loj los rau hauv peb lub nrog cev.